Chairman Mucunguzi naagira ngu abantu okurya za looni bakabura kuzibariirira gye kireetsire baingi baafeerwa ebintu byabo omu muringo gutari murungi. Mbwenu nitubasiima nibebare munonga emirimo ei bakozire kandi nibebare munonga kureba ngu saako yaabo bagitungwire hati baaruga omu bupangisa baagyenda nibaza omu nju eyaabo. Mbwenu nitubashabira ngu ebintu byona bigyende gye, ekizimbe eki ka tukiigure kureebeka ngu hati nabo bagyenda baaza omu nju yaabo kandi bakora gye emirimo yaabo, baakora esente baagaruka baaha abantu, abakyara, eminyeeto n'abaami baayetunguura twaruga omu bworo. Ntandikire Marwa Group kandi hati eri aha rurengo rw'omumisiri wa banka kandi sacco egi neheereza obuheereza bwayo omu counties ishatu eza Ntungamo district, Bushenyi, Ruhaama hamwe na Kajara kandi munonga nituheereza n'obuheereza oburikureetera abantu baitu b'obutoosha kureba ngu baatunguuka. Eky'okubanza nitubiikira sente zaabo, sente zaabo tukabasharaho saviisi yoona. Aryanyijuka Ezra, orikukurira ebigombe bya Bikoyeguze asiimire Sacco egi ahabw'okugyezaho kutunguura abantu omu kyanga kya Ntungamo. Omwaka gw'eby'esente twari orukiiko nk'oru ahu ekirikweta filing returns omu ofiisi ya registrar. So SACCOs nyingi nizikira kufailinga aha dividend. Naabashaba orukiiko twarukora eriizooba yaaba next week ija omu ofiisi tufiilinge forms ezo otware returns owa mukama waitu ahabw'okuba n'enshonga nkuru ei twine kuba nitugira. Kyabukuuju nitwihayo loans, Kyabukuuju nitusevingayo esente zaitu kandi ekirungi kutukusevinga esente zaitu tibakutusharaho charges tibakutusharaho charges oku orikubiikayo esente zaawe nikwo orikuziihayo. Obuheereza bwa Kyabukuuju ahabw'okuba kwiha ntandika kukoragana nayo amazima ebaziire kunyamba n'okushomesa abaana bangye. Kushuubura bizinesi zangye nizigyenda omu maisho ahabw'okuba Kyabukuuju neempeereza akasente. Sam Mucunguzi ahendeire arikushaba abantu okurekyera aho omuze gw'okweguza sente omu sacco zitarikushushana, ekintu ekikanyiise obunyagi. Ahabw'okuba ekizibu kya ba members n'okuza kushanga okashanga ngu member naruga omu sacco egi aza omu sacco eriya aza omu sacco eriya hoona oshanga aineho esente. Kandi ekindi oza kushanga oshanga ngu ekintu eki arikusinga n'ekintu kimwe. Eki yaasingire kuriya nikyo yaasingire hariya, nikyo yaasingire kuriya nikyo yaasingire aha. Gashakwa Simon Ayamba.